Lok si Umar uan, nag-slip, nag-uan si Umar. Ay, mapi maguhin na kay si Umar! What? Si Baby Umar, Umar. Lok si Umar uan. Lok si Umar uan. Baby ni mama. Wah. Wah. Dia over. Oh, you sleepy. Sleepy yang baby Omar namo. Boom. Ay, sila ko. Hasan yang sadik si Umar. Si Umar ang sadik ni Hasan. Video yan. bakla. No me enti Hasan. What you want to eat? Ibu akil, ham, ham, Hasan, ham, ham. Belok kiri, lalu belok sedikit ke kiri. Tak awet nak ikut. Nah ikut lah. 25, sah? Ayat. Apa yang binerokan ini? Anu lah. 21. 20 lah. 20, unga 20. 20 lang binagay sa driver kanina. Kasi bukod yung bayad ko. Galing ako sa bahay. Huwag lang ako siya 25. Alasan? Si Umar. Si Umar. Hindi malibot. Huwag gapes. May bayad dris. Bismillah. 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 Wah. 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 Wah.